Hudson yn lledu'r bêl at Danny Redmond, y cefnwr chwith yn yma. Redmond ar croesiad y peniad gan Darren McGregor i'w rwyd I hun. A wedi llai na 4 o funudau, mae'r ymwelwyr ar y blaen. Danny Davies digonydd o le fan hyn I ymosod. A Daniels ydyn nhw, mae Davies di parhau ar hediad all Daniels oedd o hyd iddo fo. Medrith dyma Davies. Davies yn croesi ddefn. Sislovic ar cynnig! Ac mae di cymryd gwiriad cynt aro'r postyn. Mae dal yn oed Daniels. Daniels yn ffigio. A Canavan yn cyrraedd ar ergyd. Gyrhaid I Murray Johnson droi honna dros y traws. 2 gyfle i'r Seintiau. Sislovic gynta ar y foli. Mi ddoth I oddi ar Megwa cynt aro'r postyn. Ac yna Canavan ar cynnig a Megwa unwaith eto yn rhwystro'r ergyd. A Johnson yn arbed. Cig gornel i'r Seintiau Newydd. Danny Redmond teg at y postyn pella. Golwr yn dod yn cael llaw ati. A Canavan ar ergyd. Ac unwaith yn rhagor Megwa oedd yno I glirio oddi ar y llinell. Dyma'r Seintiau yn dod unwaith yn rhagor y croesiad gan Redmond yn un da. Megwa yn penio. Canavan yn tanio. A Hibbs yn taflu popeth teg at y bêl. A'r bêl yn y pen drawn. Hedfan dros y trawst. Hibbs yn amddiffyn am I bywydau fan hyn. Megwan I chanol I eto. Canavan at Redmond. Sislovic. Sislovic troed ar y sbardyn. Heibio un amddiffynwr. Heibio un arall. Sislovic. Thynnu nôl. Williams ar cynnig. A Ben Clark yn casglu'r briwsion. Maen nhw wedi curo a churo ar y drws ac o'r diwedd mae'r Seintiau wedi sgorio'r ail. Ben Clark yn rhwydo am yr ail wythnos yn olynol, ond y diolch I Adrian Sislovic yn I 30au bellach, ond yr asgellwr dal yn dangos I ddoniau. Redmond at Sislovic. Sislovic ar ffigiad gwych. Cyfle I Clark, sgwario'r bêl at Brad Young sy'n sgorio'r drydedd, y golwr yn hir neb. A Young yn I ymddangosiad cyntaf i'r Seintiau Newydd yn sgorio gyda dim ond I ail gyffyrddiad. Fo gymrodd y gic I ddechrau'r ail hanner. A'r ail gyffyrddiad I gefn y rhwyd, y gŵr yn munodd o Aston Villa. Hibbs yn clirio am y tro. Davies yn ennill y peniad. Bêl at Daniels. Daniels dros ben yr amddiffynwr. Josh Daniels yn y cwrt. Os na le I ergydio oes. Mae'n bedwaredd i'r Seintiau. O, mae'r lliman di godi fan hyn. Bydd hon ddim yn cyfri. Daniels yn rhwystredig. Oddi ar y cyffyrddiad yma. Ie, Young yn cam sefyll. A dim amheuaeth fod o wedi amharu ar y chwarae wedyn. Tair I ddim felly i'r Seintiau. In reality, we probably should get a couple more in the young side, and we've gone full it, we've gone strong, got some minutes into new lads, but the be all and end all tonight is getting through. It's a competition that we care a lot about and we've done well in the past, so yeah, that's the main thing for tonight. We enter the third round of that competition and we end up playing against a very good team tonight, much older than us, but overall it was a great journey, but I think we are quite a bit short tonight. Oedd hynna o dan 23 dwi'n meddwl neu rhywbeth fel 'na, so da ni'n gwybod oedden nhw'n technegol cyn dod yma, ond oedden ni jyst angen neud siŵr bod oedden ni'n mynd gadael yn hynna'n lawr wrth dropio safona da ni wedi setio trwy'r blynyddoedd, dweud ond na, dwi'n meddwl oedd hi'n perfformiad proffesiynol da iawn a gola. So wedi gallu sgorio fwy hefyd, ond na, oedden ni'n gyd yn hapus o'r perfformiad hefyd.